Eba pang'ono ndibweze ngongole ya mwezi uja ndinafika kuno kondedwa ngongole iyi ndibweza koma mwa kuidutsa patali chifukwa yaitali ndiye nthawi yanga ndiyochepa yoti ndime pano ndifotokoze choncho sikhala ndi detail chifukwa cha nthawi. Komabe ine odziwa kuti nthawi zina zimene ndikungolankhula nyumba ngati muno tikucheza anthu nkumatumiza ndiye sindifuna kufotokoza chinthu mwachidule tsopano chifukwa munthu kwinako akumakafuna kumvesesa inu mukumakhala kuti mwandimva chifukwa takambirana muno nyumba koma tikukambiranazi mumapezeka kuti mwatumiza mwina mwatumiza gawo lakuti kuti nakambirana musanajambule ite mumangotenga pena kutumiza ndi anthu aja kumene kuja akumakakhala zono ndi mafunso mapeto wake inu mulakwitsani chifukwa anthu akutenga zinthu zimene zili zosagwirika zakuti ine sindinafotokoze ngati phunziro mwina ndinangochitchula ndiye ndimaona ngati ndi bwino kuti zimene tinaphunzitsa kale koma tikungodutsa tiyambirenso kawiri. Amen. Koma kupatula pamenepo ndi bwino kuti tsopano tizikhala ndi mafunso chifukwa munthu une pa zaka izi zimene ndakhala ndi kuchipembedzo cha Satana ndine odzadza ndi information ya Satana kuchitira mpingo wa Mulungu. Ndiye ndikanalongosola china ndimapezeka kuti ndatengaso china kuyikirira ngati chongokhutitsira pa chimene ndikutanicho koma chimene ndachitenga chija tsopano inu mumafuna chekha kufuna mumvesa mveka ndiye kuti kuli mulungu wa mafano ndiye kuli God of colors mwini wake wa mikanda ndiye kuti ndikupitiriza inu mumati akanatiusa za mikanda waliona kandi meneyo kodi sikumveka isi ndiye kufotokoza mwachidule ndikumakupewa kupangira kuti ansathu amene amakhala kuti kunoko kulibe adzimva zinthu zogwirika. Amen. Ndiye chimene ndichifotokoze pano sindichifotokoza mwachidule koma kuti ndichilekezera pa njira kuti tsiku lina ndizachimaliza. Amen. Kumveka nkhani tili nayo pano ndi funso limene ndabwina lidafunsidwa kuti ayi sunatitongosolere bwino za zolukaluka kumutu zomanga zozina zopakapaka zozola munangotidutsa ndiye timafuna tidata kumvesesa nkhani nali choncho okondedwa kumvesesa kwa nkhani imeneyi ndikosausa kwambiri komabe tiyambe mphunzira koma ndanena kuti chinthuchi ndichidulira pa njira posachedwa chifukwa ndili ndi 30 minutes yokha yoti ndifotokoze. Amen. Choyamba tili ndi mulungu kuchipembedzo cha Satana amene ndi mwini wake wa zodzoladzola eni yakewo amamutcha kuti King of Cosmetics dzina lake amatchedwa Dome Dama mfumu yaikulu kwambiri yolamulira zigawo 36. Dome Dama ndikalonga payekha koma iyeyi ndi mfumu yazopakapaka mfumu yazozolazola mfumu yazomangamanga mfumu yazomayima ndi mfumu mwini wake wa mapilisi owonjezera mphamvu akambozipinda mwini wake ni kingi amatchedwa Dome Dama. Kodi mukundimva nyamata? Mulipompo. Tamvera. Chiwanda chimenechi kalonga ameneyi akamamwera amaoneka ndi nkhope ya chizimani yokongola koma pomwe chakhala chimamveka fungo la magazi ndipo chimauka magazi chikamayenda do mundimve tsiku lina munkaenda pa njira munaona madontho amagazi akuchoka thengo ili kupita thengo kungofuna kutiwonetsa
mtala anyamata amene mumayenda usiku chifukwa tometama nayenso ndikalonga amene amaoneka kwambiri socha usiku. Madraiva mungandivomere amene mumayenda usiku. Mukamayendesa galimoto mumafika pena nokathupi kugwidwa cha sembe mantha. Tometama amakhala mchigawo chiki chimenechi. Ndi wamkulu tometama amatha kunyamula galimoto kuiponyera kunjira. Tometama ndi waukali kwambiri safuna kumuonerera ndi ndani wa nyenyezi za khanda. Zikamati nyenyezi za matufiri zija zikuoneka pasofu amene mukuyendesa galimoto fili koloko ali ndikutekera kongo inkankhaka ndi basi. Ndi waukali amachedwa Dome Dama amene ndiye mfumu ya zopakapaka. Ameni pia. Ndisi kumveka simene simakosana. Iyeyi ndi amene m'Baibulo amamutcha kuti dama. Kodi mukulidziwa dama? Mchingerezi akati dama amatanthauza kuti sexual signs. Ndani machedwa cha? Simunanga. Dama ndi sexual cha? Signs. Zizindikiro za chigololo ndi zimene zimachedwa cha? Si chigololocho koma zizindikiro za cha? Ndiye zizindikiro za chigololozo ndi zimene zimachedwa Dome Dama. Dama, sexual signs. Kodi mukundimva? Sindi muhule mumakhulupirira munani. Koma zimene mwapachika pathupi mwapachika ma sexual signs zimene zikuchedwa ntchito za dama malingana ndi kulongosola kwa buku la Agalatiya. Ntchito zake za thupi ndizo dama chakuti. Kodi mukundimva? Koma damawo ndiye sexual signs. Ndiye sexual signs iyo mwini wake ndi Dome Dama, king of cosmetics. Amen. Amen. Akadutsa Dome Dama 1 hour kumene wathira magazi akewo kudziko lapansi kumamveka fungo la mpunga ngati mwaupika. Amen. Musatiwe kuti pamalopa padusa cha Dome Dama. Kodi sikumveka zimenezo? Mukafusa ayaya kunyumbako mmasiku amenewo tili kweli yakini. Amasaki endera Dome Dama mwina kukona kuti komweko kuyadi zuwa lonse likumveka cha yadi lonse mpaka na aneba amatifusa mwili yakini. Kodi kwa nini kuma kumveka mpunga munapiga unadasha kuzipanga zako kupanga zako mani jalo wako ukapa ni kwako zipanga zako madam musama mvele zawa azitisokoneza azipanga zako wapika kumuna wakalipira wadusa kutiko zina lake linda Dome Dama. Amena mwabwera ndi sexual signs. Ndiyo ma sexual signs pa mpingo ndioletsedwa. Amen. Ndiyo ife chifukwa chake mpingo uno Seventh-day Adventist kulikonse kumeneti tikuyenera kukana Dome Dama ma sexual signs. Iweso ngati Mkristo paweka uyenera kutuluka muchalichi cha Dome Dama cha sexual signs. Kodi mukundimva? The sexual signs imaenda ndicha. Ndizizindikiro zimene Satani anapanga zimene azimai mumazipakapaka. Tambera sexual signs ameneyi timampeza kuyambira pa Exodus chapter number 33. Tentuwerengeni kuyambira verse number 3 mpaka verse number 36. Ngati timupezi. Tentuwerengeni sexual signs. King of cosmetics. Clear by one. Verse
mpaka 6. Verse 3. Uziko kwenda mkaka ndi uchi ngati madzi, pakuti sindizakwera pakati pa inu, popeza inu ndinu anthu opulupudza, ndingate inu pa njira. Verse 4. Ndipo pamene anthu anamva mawu awa oyipa, adachita chisoni, ndipo panalibe mmodzi anavala zokomesera zake. 5. Imanikaye panalibe ngakhale mmodzi amene anavala ma sexual signs atamva kulankhula kwa Mulungu. Mchigwa icho mpingo utatuluka pa ulendo kupita kukana. Ngakhale mmodzi. Sindipita nanu ndakana kuyenda pa ulendo. Mose akuti pepani. Ine pamodzi ndi anthu awa takuchimwirani. Mukatileka atinena kuti munatitulutsa kuti muzatithe mchipululu. Musatsale Yehova muyende nafe. Mulungu akuti ngati mufuna kuti ine ndipite nanu. Koma choyamba anthu onse atamva kuti Mulungu wanyanyala wathawa chanu masexual signs pa mpingo. Sindipita ine. Akuti gulu lonse lidalira. Kunafunika mpingo pamalao ulire chifukwa Yehova wachoka pakachisi. Chifukwa Domedama hakuonesa ma sexual signs kukachisi wa Mungu. Ndipo tazipachika matu. Exodus chapter 33 verse number 3 to 4 mpaka 6. Akuti atamva ichi palibe ngakhale mmodzi amene anavala zokomesera zake ma sexual signs. Onse amene anavala kuti Yehova abwerere pa mpingo wa Mulungu anjose kaye Domedama masaini a Domedama achokekaye mpamene Mulungu anaganiza zota. Tele mtamaliza pamene wamalisira pacha. Timpe kuti ma sexual signs chinalicha. Verse 5. Ndipo Yehova anati kwa Mose, nena ndi ana a Israeli, inu ndinu anthu opulupudza. Ndikakwera kulowa pakati pa inu kamphindi kamodzi ndizakuthani. Koma tsopano vulani zokomesera zanu kuti ndidziwe chomwe ndikuchitireni. Verse 6. Ndipo ana a Israeli anadzichosera zokomesera zawo kuyambira pa phiri la Horebu. Kodi zikumveka izi? Amen. Amene akunena kuti vulani ndolo, vulani mphete. Kodi mukundimva? Anali Mose? Ndine? Ndabusa? Ndi mpingo? Ndi ndani muni wake? Nanga vulano mukutenga kuti mukutsempanga chikwamba Mulungu kutsipachika ma sexual signs ndi kumabwera pakachisi kuti mukubwera pa malo oyera. Mukubwereranji muli nyankhala ajeli mutajemula zimafuta zikudota do lili nyonchoni sisi mukubwera pamaso pa Yehova ma sexual signs ndine kodi ndikunena chosada. Kodi zikumveka? Chipewa choso cha Katolika sichobisira sexual signs. Ukanzina nizabuluka waiti ahedi tikoni ajisimai muliku ndikupasi nchiko chali chichino chikadakhala changa azimai nosekanani nisiwabela pati. Amen. Nisimfula sipewa fight. Amen. Pasabisa sexual signs ukipewa cha Katolika. Akutifula ndikufuna kupita pakati pako. Amen. Koma mkamanda kufula ndikutani awo Mulungu musayese zikhala choncho. Chikirisitu ndi mtima kakabudula mchalichi lake kakabudula akuti chikirisitu ndi mtima
mtima zili mpaka mmene muzimetreti za piki za yero za damala za fika mpaka mmene muzimeshi akuti chikristu ndija aona ungatu the sexual science amabera ndinda tometama king of cosmetics maida bambo kani mene ndio sama kama sio ndio opsha kwa basi amen mpingo amen mpingo amen ndisikuveka simenes amen nditometama tambera sexual science mchana amabera ndika validwe kukavalidwe kuli sexual science kuli dama kuzofala someti mabasi amen chofala koma muchofala mama taukhala dama sexual science ndio besai ndipi takwatela la kitenje changa ndakula ndipita kutaka ndisoke ndimva tela la kuchita kumusa kuti ndiyese ni chuno mwachiwa na chuno changa chili bwaji asate 6 ndiye muchibwese pang'ono chikale sate 4 University West ilibwa alikutamangira nene ili chama 40 muibweze ikale 37 University mamenepo yes alikutalika kutoka mtuno kufika mbondo akutali nangasinditela ndio akuyeza dawa ndi wabule mutela ndi mchawa ngoku manguchi amba tiwa chofala cha chitaka zikuveka ndio boyeza akuchiyeza chifikecha basi ino ai chibweze chikangopita pa bondo chayamba kupitirira bondo chayamba kukhala sexual science kwa zikuveka sipenzi bondo litapantunda basi kwa makuonekera kuchakobisika kwa piu kucha basi piu kufirira yakuma khala nkati mwa dress kucha kwa makuonekera ya walile bati sexual science kutokera kucha kutakwata mainga mambo Mose akushita kula mkulika nyingi wake unaitoa usidita ndiuchoka chibondo kupite noka kazi kudia njoka zako singama ende tione mariseche niendo ipa ntunda tu muri ndinda ndakana chisawa chimenecho mutiza panga ko marali manumo American way ya mioyo British way ya mioyo China way ya mioyo so sana inesikiza panga nao zile kwa hiyo mbegas Mungu fala branch pamene mukubera ku church amen Mukufala branch pamene mukubera ku church tadikira ndikuze na mainda pamwe idulira pamene pang'ono koma ndikupasa ino uwayi amen chaka chimenecho panali pa 3 sinema liwala ngakale date 27 February kumudzi kwake kuzomba mango anali atatu koma mitengo ina ikulu yapa mutsi mango amakoloma amasalira kunyamba kwambiri mango akupita kokana ukati kumudzi kwatu maka kuno kumwera mundivomera sana kumwera kuli zinyama zina zimene ndi anzache abili makwe zimachoka kuti kalilombe mwachiziwe chima kulirapo kusiyana ndicha ndibili makwe kodi mukundimva makosa tambera siku limenelo ndaweruka kutoka kucha kusukulu ndafika ndinaunguza ndaliona mango lili patali kwambiri malo sapitika azichimene alepera kutsola mango lino chimene ndapanga ine ndichapa kukwera mtengo ndiye panali nthambi yosapitika chifukwa inali yaitali popanda kugwirira kodi mukundimva koma mango alikuti kukenga siningakamiso nyamata ndinagwira mtengo nyama kuta kalilombe wandiona kuti ndili nthambi iti yomweyo chimene panga kalilombe ndikubisala
anasinthakala sinamuone Kalilombe ndikupita kukadya kumambo otsalira pasoko kondedwa mango kupita kokatha bwino Kalilombe wabisala kusali kwa mtengo akupeteka nipobwerera ndinapobwerera kwe mpaka nakaka nakafika nyamaka nayamba kwateja mango kwa alamela sichimwene mwitu alipu mtugaine mango kogweleko ina handa kweradeka sininaponyeso mango hivi ngatukana asichimwene ata achokapo mwana watimana cha mango ndinakalira mango kaya nimo 667 kuwadi ya useo otsalawa ngalongeza cha matumba osaponya diera wobantwena ngaka angaje okondekwa zinthu za uchimo muntuma pamene cha diera umafuna ugiye weka nthawi ya kumapeto waso nthambi ngapelayo ndi nthambi yosapitika mwina muli nthambi imeneyo mwakwera kumeneko mukuziona kuti nyonzi mudolo anzani sandakaniko koma kumango atha mufuna kuta tambera ndinatembenuka sopano ndiyambe kuta kutsika ndinaponda nthambi iyi kugwira iyi sopano ndikawerame kuti nditembenuke ndiyambe kuta kwekwerera kuti ndikafike pamene panamerera cha mtembuka Kalilombe wachoka kuseri kwa nthambi imeneyi waima pano mmene ndinakitonchi maso ndi Kalilombe akulu ndinabwerera ndikugwira nthambi ndikuyipukusa Kalilombe sasa choka akungoponya stepe imosi kupita kumene ndinalikiza opandekwa palibe chimene chimugweze Satana kuti achite nanu kuuchimo stepe akuponda imosimosi kapena imfa ikuponda stepe imosimosi kukulandolani kunthambi yosapitika imene anthu adalephera lero mumazitchandi mudolo chifukwa mulipena pake Kalilombe kupita kuti siku limenelo simwaliwala linali tsiku lopweteka kwambiri panalibe kuchitira mwina koma kuyamba kulira mamayo ndikufaine kuno tamverano kodeko ndimati ndikapita kukaponda nthambi iyi kusayiponda wa kuti ndirumphe anthu sopanayo makuta kufika amuonadi Kalilombe patali potero koma panga palibe chimene ngapanga watu wakungondiyang'ana koma ndisakuta wakandenda iwayo ndiwe dolero mmene ukupita kuchimo koma tupalibe mpulumutsi amene adzakupulumutse ndiwoonera amenewa mpaka kukwizi nasitropia moyo wako akasanga ndisupekiteka ndiwoonera palibe chimene adzapange pasiku la imfa yako palibe chopanga gulu linali mara mbiri koma nali anthu oonera musapusisidwe ndi anthu oonera akungondiyang'ana zavuta anatuluka bambo wangu ali ndi moyo sana anati kufika ndikuyanga na osayamba kuta kulira chifukwa cha yango limene amalipeza ndila kuti mwanayi alumpha kugwera pacha pansi ndipo njira imenenso ine ndinali nayo kusiyana ndi kukumana ndi Kalilombe koma kuta ndi aliyense amandiona ndikupanga practice munthawi kuyesa kuti ndiwoloke kuti nditani ndilumphe aliyense akudziwa kuti kungolumpha amene ndimali
nkhani mtsiku lodandaulisa koma kumudzi kwathu kwanu mudzi wonse wako mudzi kwathu masiku azaka za mai wanga amai yanga ine anali wotamika mumbiri ya anthu oyika jando mai wanga anali mmodzi mwa anthu amene amapita nawo kusimba za jando anali msumari wodalirika ngakhale kukalowa njoka kwathu kumakonda kulowa njoka nkumyala komanso ang'asi samatabo waliti asibaba atakuithawa nyumba nkukaita na amayi adzaka ndiye pansipa bambo wanga ndani ya matanzanga pansipa akumbukira zanda za mai yanga koma mai yake pamaopa cha palipo anatamanga kukafika kudambo kumene mai wanga amachapa hakudiziri kumene kumene akufa kulika lino amaya anatamanga kufika pamene padapesa chinani kindi chichonchi chotaonerera ndikulwa pandeka limene likuonerera musapuse ndi masapota adzakusiya lidoka kwa Yesu nethandizo lako asakupusiseni ndiwoonerera mimi sasa khala nawo hapo kungotulukira polisi pa ngatine ndimana grandi kilimawa matama kupambira matama inuyo kungobera polisi nosenu pecha mutawa mundisiyanda ndiwoonerera pakuti ndikamachita izi kumamula izi ndikusidalira ndekha sindikudalira inuyo kodi sikumveka izi ndiwoonerera mungakalowe maomwe mungakalowe pasomba ola kukapereka mkaiwa buzi zatumira mene minu mutachafu uoba kodi sikumveka izi amanja hapa ngotamvera musamapuse ndi anthu ota one mai wangadaka adatuluki anthu wose kungana yanga kupereka cha mpata amaya anabwera ndikundiyang'ana ndili mumtego ine mtango waona mai ndinaonjezera kukua wabane chiyao kadile mama nguo ndio mai kufaidi wakalebwa kuna likutaya mango wadewa pata bila kani wasausa mumataya wakutaya kalama usipata mutaya kwami mupaumira leo koma ifa kalilomba kamabera kulumikisana kimoyo wanu kumakala mutaya kwami yokoni ndera mungima nayi mwana mukana dikai ukubera kalilombe kumene mutataya sisi anga tunamise muzataya sisi bali zumve hada tipesa mkulu ina mtauni yali lombe tima mucho chikaponda ama chesa ndi mkulu ina tima di Elias ndi wandalama zake hada tipesa sikulina akuti mbale mbanzanga Elias wavutika kwambiri akufuna muntu amenanga kamugulisa infyo ankwese ndeke ampasa deposit ya 5 milioni azipita muzi ku China mukuzimva zinthuzo lero kadangopita kuti ndigaye 2 milioni akalandi pasa amataya nataya mama ngani tukapota achanima kipindi ndeka kodi mukundimva amaya anabwera ndikusunzumira ine ndauchesera volume yokuwa mama nguwa le mai ndikufaine kutatauza kwake chiyawo chotu mama nguwa mai ndikufaine amaya anamusunzumira na oso paka nobamuta akuona akuyenda sada ime akulondola mwana wao maya anakuwa alipansi pomwepo akuti mwanangu kasinsumba kutatauza kwake kuti mwana wanga usalumpe hakupatusa watu ulendo wa nyumba chitenja biza hakatamangira nyumba nzimali chitenje pa wavula halipa chimte mwende chipele muda cha matala ntani wangera kulusi musadanda mai posakera kumamfuto amene muli sakana wakupandikizani ndikusiwa koma alipo pana wantima ngati mai yanga waposa iwo Yesu Kristo alikuchipita kuvala pele muda hakubera kuzakombola
Usakanda. Alikuchipika kufara pele muda. Hakuna kusakuta nini? Kusakuta. Usakanda ule. Ndikutira ukalikizana. Hamuna wana. Baada afika mosausa. Mkusoma yako. Mulida kopita. Blasoma mtendere. Akutama kisani. Hana choka kukusikira ni wana. Kusananda ule. Akufara pele muda. Hakuna kwa mweko kutakula ndisele. Yes. Hakuna koko. Kuntambi yasabitika. Hakuna koko kutasa kuombole. Hanabera kuntambi yanga. Kusani kuombole ni satanisi. Ndani akadabera. Kutaka kuombole kuchipeki. Pirikiti. Chonya watu. Ndani akadabera kusani kuombola. Hana ndiusa kalapampa. Ndikubera kuti. Ndikubera kumweko. Hali nyumba. Ndimamfa. Ndili mtengo. Kuchipinda mwana ya kufa. Hakuti nkase nsumba. Mwana kukase nsumba. Usalumpe. Hakufanya? Hakufanya chipinda. Wakonde kanda kusunsumira. Kumene kulima yanga. Hachokansi kwa chikuluka. Ndiye ndipanga maji. Komabe ndikumva. Hakupanga zaidi nikumira. Sakupanga zina. Ninamba kusangalala. Mchina chake chitani pano. Chichitika. Uyoyo saba mbwanga. Hapa mbwanga ndio ohwani yanako. Kusiana ndida. Ndama yanga. Chichitika china chake. Wakonde bangaya nango ndikunga tuluka nyumba pa. Ntawe mwe. Alipasana mimi. Yani ndinaona kukwira. Antuwansa kudabo baba. Hakutuluka nsimai noma nyazi wavaracha bere muda. Kabudula aliwosowa nisaka simenezo kufara nkasi. Maiwanga mchukua mkulu 60-50 chakuti years. Hakufaracha bere muda. Hakubera kuti komweko. Osaka ndaula suma. Hakukudaya. Sikuziwa ndio otaika. Kwa makamuna hakufara chipinda. Hakubera kuti komweko kusakukurusa. Anachora sana mimi. Haikujikira papete. Baswa hakuchanga. Antuwansi sobani. Chitu chilipanda kwa manya. Musa kanisa anampera mtengo. Pa. Afrika. Pacha pofuta kutali pacha. Sobano kurulicha. Kukua. Wasia. Aliyensi asibabo mandoda. Analipa Angoti chete. Kuyanga ni nanda. Maliwanga. Sindiza wa yuwaya tsikunimezi. Chifundi limene ndikadafa. Tamvera alokoni. Nsimaya ngati kuponda pamphanda imeneyi. Anapana mtembo. Ndikupana pamene pazoda kuisa kwambiri. Anaipana nthambi. Ndikuyamba kukwekwerera. Amati akakwekwerera. Ndikutenga ndodoyi. Ndikuyikharisika chopingasa. Pamphanda imeneyi. Ndikukwekwerera. Kuyikharisika chopingasa. Opandedwa. Mmene anango kwekwerera. Kana malafiri. Ndayamba kuchia mtembo. Maya wangu. Ndikudziwa kubasi kakali. Ndapurumuka. Ndikumuza kalilombe. Umanama iwe. Tamara wakondeko. Akuti mbola ifa. Mbola yako ilikuti. Wasakacheba kubera kamuna. Kusapurumusa nziko kuifa. Ndiyo Yesu. Wopo sama yanga. Hakubera kumtamia meo. Musasipe chifukwa cha mavuto. Hanakuwa maiwanga. Usalumpe mwanjira ina. Usasipe. Kwani mkufuna kusipa gogo. Hakuna mizira ni ufiti. Usasipe. Hakubera kumwe. Kusakombola. Shimene Yesu akulengesa masilo wano. Imaneni wasa usika. Ndija kuti musasipe. Ndikubera kumwe kusakula ndisa. Wakonde udakana number 4. Amuyandikira binima. Chinaweza chimsimama. Chaupana mtego. Kuyangana distance. Pamene pali kanilombe. Ndikuyangana ndodo imena kulisai. Ndikusapanga chonchi ngati msiba mosewera gofu. Gulu likuwanelera. Mai wangala likasuwira akadakhala pole. Mmene ndisipesa ndalama chaka chimenechi. Nkadachita kanthu kakakulu. Hani yosamsa. Msimayi uyu sinima uyu wala tsiku limene. Adapitirira pa umipa kwa ubereki. Hana ndiposa kwambiri. Koma ndimakumbukira kuti pali Yesu oposa malima. Hamuna adaombola ine. Chuma simosi tsiku limene. Anaweza ndikuona kuti ndikutalikira pano. Ndi anata anakwekera.
pang'ono pa nadziwa kuti pano ndikaponya sindita kodi sikumveka anapana pamtetete popanda ngakhale nthambi analolela kutaya moyo wawo. Kodi mukundimva? Chifukwa chanda ndimaona chithunzi cha Yesu mufanizo limene amene analolela kutaya cha moyo chifukwa chanda chai. Kodi mukundimva mwanilapa? Tambera anakwira ndodo ndikuyamba kuyesa ngati nyamata osewera cha gofu anayesa wa ina ndikupenda kuzayeza tu ndamva ma mwe usamapedeseke mmene musamata sisa mafufu yasi makamera ndichipulumuso mafufu ayi mumpomonyezi chifani mfuna kukila cha ndena nesona kuti cheke kumvera amaita bana ngati mufuna kupulumuka muzimvera ma instructions awo kupulumutsa makani woma tikuti kubara kuchalichi muzibara mtavala ino makani ayi basi kangotele kongo ngamba basi ngati mvuto tizimvera ma instructions awo kupulumutsa kodi sikumvekezi hano chikusamantha uko ndipo mai wanga napira ndodo ndikupukusa kachiwiri kachitatu ndinamuona kuchalira gulu lonse la misitatu mtenga mitochi masimbola mbala yasonkhana kudzaonerera ngozi kuchitika paka mutsi wokondedwa anapukusa ndodo ndikumenya kamodzi ndi kamodzi Sadaponye Yesu. Sadaponye. Kana ndikamutsika mweya kwa mamuna wantanda. Kama nanda nyemuka ndikupita wantanda. Kamosi. Sadaponye. Kama nanda popura ngola ya ifa. Kamosi. Sadaponye. Mpaka na hiki ndikularikira leo. Kamosi. Sadaponye Yesu. Hano samsa ndikakumbukira mene timakera anthu kukwanza ngaziteke kamos sadaponye Yesu kamos Yesu sadaponye mpaka leo ndi pano kamos sadaponye mamuna mene hadapera kamos antanda hadapukusa mai menya mtiti mwakaliombe kamos okoneka tambera ndinachia mutembo ngati mwana wa chikoli kuti kutomte mayo saiwalika hadamenyaja kamutsi kalombe pansipi kodi chandikwelesa ine kumboni mwene mucha tikunena zakavana. Amen. Tikunena zaja sakafari chifukwa chani amai adapita mnyumba kukavala kaichika bugula anakavalira adadziwa kuti pamene ndilipa ndikakakhala mng'amba pasi palinda pasi pa kodi sikumveka pamene mukupulumusa ena mwavala bwanji pamene mukupita kokapulumusa ena pamene makakisi pamene mukupita kukalalikira kaya mati kumachani kumeneko kali kuomba niyeya kaya mati kumamiti apu kaya mati kumachani kumaefoti ku Jesus way mwavala bwanji pamene mukufuna kupulumusa amayi angadadziwa kuti inde ngakhale ndikufuna kupulumusa mwana wanga koma ndisamaleka kavalini kodi sikumveka sinzi maindaba pa ulendo wa Chikristo pamene tikupita kokapulumusa ena tavala bwanji amene tikudziwa kuti sitinavala bwino pamene tikapulumusa nthawi ino ndi yabwino tetita tivale bwino chifukwa chani adaopa choncha amayi anga malo anthu moyang'ana kalilombe asiyang'ana iwo kodi sikumveka tita ndivaleja inu
mingulira mulikoimba hapa bana Yesu papa bana Yesu papa bana kamingula kalipasika kakoni Yesu papa bana Yesu papa bana akamwambia Yesu papa bana ndio bila kutendele wote alitakuta mwafala bwanji mpaka kumusaida mwafala Muna pachani chikina mtauni ya lilogwe ndichichula ama 11th hour chaka chimenecho ngati mulendo ndidaka pesa mmenemo muli praise team siku limene londachi tasoka ndaka pesa kuti asika na mene wa praise team wonse adavala masketi a black mamalaya a white wati mkudimba zasi fupi zolekeza mabono njana amba kuimba nyimbo ya gaiti imene osadziwa kutanya matawa watsika nawa ali design nje kuti onse apala mapanchi ota ofina great munimva ndiye simakaona ka blouse kai kalekeza umwe ndaba nakuimba Yesu ndio kaya Yesu wapa bana ay mama kanga ya kumatembenuka ay hiya hiya laini yalo kankosira kuti pyu hiya pyu wapande kwa mwafala mwanchi Mayanganaziwa ndingakani kufuna kufulusa mwana koma kafanidwe kanga kalibwa maenda mambo ndikulekeza nani pamenepa imene ndi part 1 ya tometama mpaka tsiku lina Mulungu akudaliseni amen so tikuphunzira mawu a Mulungu kolingana ndi nyengo imene tili nayo dzulo amen dzulo tinalekezerana padera chifukwa chakuti nthawi tinalibe ya kupitirira kuphunzira pa funso lokhuzana ndi zozola komanso zomangamanga mitusi kotero mmene tinali kuphunzira dzulo tinayamba koma tinangolekezera panjira chifukwa nthawi tinalibe so mundilole lero kuti tisamasiye mikute yochuluka kuti tingazichulusire ntchito ya tsiku lina ndiye tipitirize kuchokera pamene tinasiyira ndiye tiyeni titenge mtima wathu wonse kuyika pamaso pa Mulungu ndi cholinga chakuti tiphunzire zimene iyeyo angakonde kuti ife tizidziwe. Ndikhulupirira kuti dzulo mmene timayenda tinaphunzira mopita patali ukuti kukhala ngati tikungoliyambako phunziro mmene timanena kuti zozolazola zili ndi mfumu yawo imeneyo amayitcha kuti king of cosmetics koma mchichewa kapena mchinenero chakwawoko
chakusatanikiko mngelo amene wakundimayo amamutcha kuti domedama. Ndipo mmene tinali kuyamba dzulo tinamfotokozera kuti domedama amayang'anira malijoni pafupi 36 kapena kuti zigawo 36. Choncho kondedwa tinafotokoza kuti iyeyi ndiye mwini kulamulira anthu ku dziko lapansi kuti apachike zinthu pa thupi lawo. Amayang'anira anthu kapena kuwalamula anthu kuti asinthe maonekedwe achibadwidwe chawo. Ndi wamphamvu mkaganizidwe chifukwa amalowa mu ubongo ndi kukamusintha munthu, kumchotsa pa uwamba, kumpitisa pa moyo wa upamwamba mu mtima mwake, ngakhale kuti munthuyo atakhala kuti ndi osauka. Koma domedama angakupange iweyo kukhala bwana m'maganizo, m'machitidwe ako a zinthu. Ziwanda zimenezi kapena kuti kalonga ameneyo wasamalira mitima ya anthu ambiri, koma kwasamalirira ku chinthu choyipa. Anthu akhala kuyenda mu ufulu chifukwa cha chiwanda chimenechi. Mtima womamva kuti ine ndine mfulu, koma mwanjira ina wakhala akugwira ukapolo anthu ambiri. So mpingo dziwani kuti chimenechi ndi chofunikira kuti tichizindikire, tichiphunzire, chifukwa ife ngati ana Mulungu tayikizidwa kwakuti si zinthu zonse zabwino zimene ana Mulungu tikuyenera kuchita nawo. Mawu awa ndimabwereza pofotokozera kunena kuti si zinthu zonse zabwino zimene ife ana Mulungu tiyenera kuchita nawo. Ndimapereka chitsanzo chabwino ku nkhani yolera. Ndimanena kuti kulera mukakuonesesa mukuona kuti nkwabwino mukachotsapo mawu a Mulungu, chifukwa zikuthandizani inu kukhala ndi mwana mmene mukufunira pa nthawi imene muti muzafune. Makomo mmene muli ana awiri Mulungu kwadalitsa amakondwa pakakhalidwe kusiyana ndi anthu amene ali ndi ana 10 pakhomo. Ndi chinthu chabwino, koma kodi ana a Mulungu tikuyenera kupanga nawo chinthu chabwinocho? Okondedwa, si zinthu zonse zabwino zimene ife ngati mpingo wa Mulungu tikuyenera kupanga nawo. Choncho mmene tinali kuphunzira dzulo zokhuzana ndi mfumu imene yazodzoladzola mwachidule, tinapeza kuti ndi chikhalidwe cha anthu akunja chimene chinabwera ndi mitundu ya chikunja. Koma lero tili ndi funso kuti kodi ndani amene adzaweruza ohola ndi oholipa, akazi achigololo? Ndani amene adzaweruza? Okondedwa, funso, ndani amene adzaweruza ohola ndi oholipa, akazi achigololo? Ndani amene adzawaweruza? Popeza atsikana awiri awa, ohola ndi oholipa, achena m'dziko lapansi, atenga nawo ulamuliro mchipembedzo, akhala atsogoleri m'mipingo, m'nyengo yovuta ya jenda, aphunzira ohola ndi oholipa, ndapamwamba ohola ndi oholipa, akulamulira nawo dziko ohola ndi oholipa. Akabwera pamalo okha pa Mulungu, pamalo popatulika, funso limene Mulungu akufunsa ndila kuti ndani amene adzalimba mtima
ndikumuweruza ohola ndi oholiba mnyengo ya makono ngati pakuti ohola ndi oholiba achena mnyengo yathu ndipo afika pakuti sangamve oweruza ohola ndi oholiba akufunika alimbe mtima chifukwa iyeyi wakhala mbali ya chipembedzo ku dziko lapansi pafupifupi wayamba kupita kutsogolo ohola ndi oholiba kuti akayambe kuyendetsa ngalawayi ngakhale boma lamusogoza ohola ndi oholiba United Nations yamusogoza ohola ndi oholiba Malawi yamuyika patsogolo ohola ndi oholiba zafika povuta kuti ngakhale mwana wa mamuna sakuyesedwa ngati kanthu kutsogolo kukupita ohola ndi oholiba mwana wa mamuna akufunika kukhala ndi mapointi 15 kuti apite ku university akhale ndi mapointi 12 kuti apite ku university koma ohola ndi oholiba akungosoweka mapointi 36 okha kuti apite ku university amupheketsera njira zake za ohola ndi oholiba zapita pansi wokondedwa mchani chimene chikuchitika mdziko ohola ndi oholiba wapasidwa mwayi wa maphunziro wabwera mabungwe akunena kuti na ohola ndi oholiba akhale ulere pa sukulu mnyamata akalipira hani osausa okondedwa titani funso lakuti amene adzaweruza ohola ndi oholiba ndi ndani pakuti kumbukirani nthawi ija mene adayamba kuvala tirauza pa Malawi anyamata mavenda hadayesa kumgenda koma dziko lidaukira hadanena kuti si choncho ayi hadamteteza ohola ndi oholiba mpaka ntchafu inayamba kuoneka m'masitiriti a Malawi mchombo unayamba kukhala poyera wa ohola ndi oholiba anapeza masapota akulu ohola ndi oholiba pa Malawi sadavomere anyamata ananjomba ntamu ni masovala ndiwo unjika zinthu adayesa kukuwa hule sudavale mchombo panja koma boma litatusa polisi ndikuchinga kumuchinga ohola ndi oholiba lero taiona panti kuyenda waya pansewu wa dziko la Malawi limene inu Amalawi mukuti ndi dziko lopemphera ohola ndi oholiba ndani amene azamuweruza ohola ndi oholiba wakanika pa Malawi tsopano tikulowa mchaka cha namba 18 ohola ndi oholiba hadatenga malo pa dziko la Malawi ankagogoda pang'ono ngati kuti zithera pompo ndinayamba kukamuona ohola ndi oholiba akugogoda muziseko za chipembedzo maka kuma Pentekosto anayamba kulowa ohola ndi oholiba kulephera maapostolo kuti akamuweruze akubwera ndi tirauza yothina waya kudzakhala pa mpando ndani amene adzaweruza ohola ndi oholiba pang'ono ndi pang'ono mene timafika chaka cha namba 6 ohola ndi oholiba anayamba kulowa mtchalichi ndi chovala chachifupi miniskirt busa ali momwemo bishop ali momwemo funso ndirakuti ndani amene adzaweruza ohola ndi oholiba pakuti ngakhale otsogolera mpingo wagwira ukapolo ohola ndi oholiba pang'ono ndi pang'ono chidakhala chipembedzo cha anthu osavala satana adakhazikika pakachisi okondedwa tikanena nkhani yazotsolatsolo nkhani yazomangamanga nkhani yazovalavala mulungu wawo ndi domedama amene ndi mfumu yazopakapaka okondedwa tamverani sichodabwisa kuchiona chinthu ichi chili kutenga malo mchipembedzo amayi ndi abambo mmawa uno masana wano funso langa ndirakuti kodi tilimbe mtima ndani amene adzapitikisa ohola ndi oholiba pakuti wakhala kukachisi koma sadavala mabusa ali pomwepo otsogolera ali pomwepo funso libwereze ndani amene adzaweruza ohola ndi oholiba pakuti iye
ndi wamkulu muzochitika, watenga mphamvu, ohola ndi oholiba. Kumbukirani okondedwa kuti ohola ndi oholiba wavuta ngakhale pa malawo. Ndani amuweruze? Azibambo ali pa ukapolo, minena pano azibambo wena ali mmakoti kuimbidwa milandu. Ndi chani? Anachita mosafunika nyumba, anakawanenera. Ohola ndi oholiba watenga malo. Funso ndila kuti ndani amene adzaweruza ohola ndi oholiba. Okondedwa, tiwerenge malemba kuchoka ku buku la Ezekiel chapter number 23. Tiwerenge verse number 36 mpaka verse yake ya number 38. Ezekiel 23 verse 36. Ndipo Yehova anati kwa ine, obadwa ndi munthu iwe, kodi uzaweruza ohola ndi oholiba? Mwafotokozera awafotokozere sono zonyansa zawo. Verse 37. Pakuti anachita chigololo ndi m'manja mwawo muli mwazi. Amen. Imanika ayembale wanu mupitiriza. Ndiyamuyambirenso kuwerenga verse lomwe. Verse 37. Pakuti anachita chigololo ndi m'manja mwawo muli mwazi. Verse 36. Verse 36. Ndipo Yehova anati kwa ine, obadwa ndi munthu iwe, kodi uzaweruza ohola ndi oholiba? Amen mpingo. Linali funso limenera kuti kodi obadwa ndi munthu, akunena kwa Ezekiel, kodi udzakwanisa kuweruza ohola ndi oholiba? Verse 37. Verse 37. Pakuti anachita chigololo ndi m'manja mwawo muli mwazi. Bible likuti ohola ndi oholiba anachita chigololo, komanso m'manja mwa ohola ndi oholiba muli magazi. Okondedwa, musayiwale kuti mayina akutipatsa panowa onsewa ni mayina a azimayi, koma akuyimiranso mizinda iwiri. Okondedwa, Bible ndikungofuna kutionetsa ndi kutipasa mafunso pa nkhani mafunsayi. Kuti kodi mkazi amange tsitsi, kodi mkazi azipente, kodi mkazi avale bwanji? Ine ndikuyesa kufotokozera nkhani iyi ndiyokula, nkhani iyi ndiyoopsa, koma tamverani chidandaulo chikupezeka m'buku la Ezekiel. Akutipasa akazi adamawo awiri, ohola ndi oholiba. Koma akuyamba ndi funso, ndani amene adzaweruza ohola ndi oholiba? Tiye m'bale wanga. Ndipo anachita chigololo ndi mafano awo. Pano pali nkhani mavuto amene amapezeka ku department ya azimayi kuzozolazola ku dziko lapansi, ngakhale azibambo nawonso atengerako chikhalidwe chimenechi. Koma mumve pano, munthu akalowa mu system ya dziko lapansi ya unyado wa dziko imene dometama king of cosmetics amayibweresa, tamvera, pamakhala pakuchitika chipembedzo pakati pa munthu amene akulowa mu style ya umoyo wodzichenetsa, umoyo wodzikongoletsa, kamoyo ka ohola ndi oholiba. Tamvera, pamakhala pakuchitika chipembedzo pakati pa iwe ukaganiza zoti tsopano ndiyambe kulowa m'masaluni, ndiyambe kulowa mu zinthu zapamwamba za dziko lapansi, zimene tidzole, zimene timange, zimene timwe, ngati zoti thandizira kunenepa kapena kutiondetsa, kapena zimene timwe kuti zithandize chiwalo china chake kuti chikhale mu style imene tikufuna ifeyo. Nthawi yomweyo munthu umakhala ukupembeza mafano, chifukwa zimene zidapanga dziko lapansi
kuti inu ndine tidzitenge ndi zifanizo za kudziko lapansi. Zili ndi mphamvu zifanizozo zomutenga munthu kunchosa pa chionekedwe chimene anali nkumuyika pa chionekedwe china. Na kusintha chiwalo, kusintha maonekedwe, pamakhala kuti pakuchitika chipembedzo chifukwa mbali ina imene yagwiriza zipangizo zoti iwe uziyuse, mbali imeneyo ndi mbali ya Satana, mwini wake ndi Dometama. Ngakhale mavumbuluso amene amatuluka kumeneko research akafukufuku amene amadziwa kuti tikatenga chakuti kutenga chakuti munthu akadzola ayera, tikatenga chakuti kutenga chakuti munthu akadzola afira, amene amapanga research limenelo, amene amavumbulutsira zimenezo kuti mukakatenga mwala wakuti ndi mtengo wakuti upangaza umvumbulutsi kwa zimenezo ndi Dometama, God of cosmetics, kapena kuti king of cosmetics. Amen. Chifukwa chache Ezekiel akutiuza sopano kankhani pokuzana ndi kupembeza mafano. Ngetabwereza mbale wanga vesilo kuti munthu athe kulimva bwino. Ezekiel 23 verse 37. Pakuti anachita chigololo ndi m'manja mwawo muli mwazi, ndipo anachita chigololo ndi mafano awo, nawapitikisiranso pa moto ana awo amuna amene anandibalira kuti athedwe. Amen mpingo. Pali kasakaniza wazochitika pamene munthu ukangolowa mu system ya kudziko lapansi, ukangojoina chipembedzo cha Dometama, zinthu ziwiri zimayamba kuchitika mkati mwako. Anthu amene tajoina chipembedzo chimenechi timakhala kuti automatic chipembedzo cha maleredwe cha Mulungu Moleki nthawi yomweyo chimakhala kuti chikulowa, chifukwa munthu wa mnyado safuna pakala zomulemetsa zambiri. Ndiye zinthu ziwiri zimenezi zimayendera cha limodzi. Na muona pano kuti mmene Bible likufotokozera pali kusakanizika, pali kusinthana kwa kupembeza milungu ya chilendo, kupititsa ana amuna pa moto ndi magazi m'manja mwawo. Zinthu zonsezi mukaziphatikiza ndi kuzisanthula pazokha muzipeza kuti zikukhuzana ndi chipembedzo chimene mwafunsachi cha zomangamanga kapena zodzoladzola. Ndi chikhalidwe cha Ohola ndi Oholiba chimene pamaso pa Mulungu sichili chovomerezeka, ndi zabwino kwa anthu osapemphera, akunja, amowa, ndi zoyenera, chifukwa iwowo Mulungu wawo ndi Satana pansi pa ziwanda ngati china Dometama. Zilibe vuto, koma zili ndi mavuto akulu ngati iweyo udasankha kutumikira Yehova na uitana Yesu kuti akakhale mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Sukuyenera kulowa mu industry imene, mu chigawo chimenechi cha zopaka, zozola ndi zomanga zowonjezera. Zonsezi zili ndi kuyipa pamaso pa Yehova. Chifukwa chani? Zimenezitu zimene timamangazi, zimene timadzolazi zimachitika ku chipembedzo cha Satana. Amen. Kumbukirani dzulo nayamba ndi mawu akuti kodi dama mchani ndiye mchingerezi limatanthauzika bwino. Tinanena kuti dama mchizungu amati sexual signs, zizindikiro zachani zachikolo. Ndi pamene pagonera cha dama. Mukanena kuti munthu uyu ndi wadama, ndiye kuti munthu uyo ali ndi zizindikiro zacha. Na zizindikiro zachigololo ndi zimene zimapanga kuti abambo awandacha ndadama. Ndiye kuti inu ndine tikamvesese
tikufunika kuyamba kuzisanthula zizindikiro zachanicho zachikolosi. Amen. Tiye mbale wanga pitiriza kuweza. 38. Anandichitiranso ichi. Anadetsa malo anga opatulika siku lomwelo. Nayipya masabata anga. Amen. Mpingo. Mulimvese Bible akunena kuti anthu amene amachita nawo chipembedzo cha mafanochi, verse 38, anandilakwira ine siku lomwelo nayipya masabata anga. Pamene papamveke munthu atakusunga sabata koma atazimangirira meshi nadzola zinthu zachimowabu zachikunja, automatic anene verse number 38 akuti waipya cha sabata lagwa. Wokondedwa mumve pano. Sopano to akati kuipya sabata masiku adzana, ndiye kuti ngati mumulole munthu wa meshi, mumulole munthu amene watenga chikhalidwe cha ohola ndi oholiba komanso wavala zonse masexual signs amene amapezeka pa Jezebel, mkazi wa Damayo. Kambera mpingo wonse umayenera kuti sabatalo latani laipsidwa. Kachikumveka chimenechi. Wosati musiyira mudzilekerera adzibwera ali wano ka wavala Black Maria miromo ili pyu chimeshi chili mpaka huko mumvekere kuti zake zimenezo. 38 ikuti anali akuyipcha cha akati kuyipcha sabata ndiye kuti kulidetsa sabata, ndiye kuti sabata lonse la mpingo pamenepo limakhala lakuda. Mukakhumudwa kuti inu amene simunadzole nawo mukuphatikizika kuyimbidwa nawo mulandu kumawerengeredwa kuti ayi umoyo umene mudakhala ku dziko lapansi masiku amene munasunga sabata ndatatu okha, koma munthu ndatha 68 years ndikupemphera pa mpingo wa sabata, koma akuti masabata abwino anali angati okha. Enawa anayipsidwa ndinda ayaya mudawalekerera kuti abwere achi, munasilira kuti abwere achi. Zonse zimayipsa nawo cha zimayipsa sabata. Kuti sikumveka izi. Mayi abambo tikafikira pa mfundo izi zimene tikuphunzira panozi, tiyeni titenge maso athu tacheukitse kumwamba kwambiri. Mayi abambo kumbukirani kunena kuti dzulo tinali kuyamba ndi kufotokoza za dama. Kodi nchani dama? Ndi zizindikiro zachikono. Kodi sikumveka izi? Na lero pano ine ndikufunsa funso lofanana ndi limene akufunsa Ezekiel akuti ndani amene adzaweruza ohola ndi oholiba? Ndani? Pakuti ohola ndi oholiba ndi amene sopano akulemekezedwa ku dziko ngakhale nchali. Tamvera, kuipa kwakupanga nawo sosholo ya dziko lapansi kumayipira iweyo number 1 opanga. Chifukwa mangeni mavesi kawerengawa umakhala kuti iweyo walowa mchipembezo cha mafano. Kuti sikumveka hiyo? Ameni. Ndiye katikati mwa ndima imeneyi akunena kuti komanso muli ndi magazi cha manja mwanu. Mwina ndikunena kuti ine sindina pepo, magazi ndatenga kuti. Kuti sikumveka izi. Amayi ndabambo tamvera. Mukalowa ku cosmetics kuzodzola zipangizo zimene zimayeretsamu, zimene zimakongoletsamu, kuli chemical imene imabisidwa ndi anyamata opanga zimenezi imene imachedwa kuti konode ndi kantolatola wa mitengo ya kufa. Ndiyo akayiphika ndi kuyiphatikiza imapanga ufa umene umayimiridwa ngati magazi muzodzola zimene anthu timadzola. Siyani za magazamu, tiyeni kuchire
tikalowe mphepete mwa madzi tili ndi zolengedwa zimene Mulungu adalenga zotchedwa nkhono. Mukuzidziwa kodi zikumveka izi? Mukapeza kuti nkhono ndi chipangizo chimene chili chodalirika kwambiri pamene akupanga zinthu zotsola. Kodi zikumveka izi? Ndakayiwala kakatonika meneko ndakatola pa munthu wina ndi sopo koma achambulapo cha nkhono ali mtauni. So tamvera Bible likuti m'manja mwanu munapezeka cha magazi. Chikutanthauza nchani pano? Mukapita ku chigawo cha zozola amayi ndi abambo, zipangizo zimene amapangira kuseliko mukapeza kuti zinthu zina zamoyo zimaluza moyo, zimaukisa magazi, kuti powder amene apezeke, kuti mafuta amene watani apezeke. Kodi mukudziwa kuti mpaka pano ku China nkhumba pafupi 6 to 7 million zimaphedwa pa tsiku. Koma nkhumba zimenezo mukapeza kuti 36% ya nkhumbazo amagula ndi makampani opanga zozola. Tamverani chimene verse 38 ya Ezekiel 23 ikufotokoza. Ikufotokozera kuti m'manja mwanu munapezeka cha magazi. Pachifukwa ichi munaitya masabata anga. Now, kusunga sabata mundimveso kodi. Sikungosiya osagwira chani kokha. Chifukwa anthu ambiri tikuganiza kuti tikaphikiratu lero taphikiratu akaunyenyatu achinangu athu mawa sitiyasa cha basi takhutira kuti tasunga chani pamenepo tasunga sabata. Koma mmene munasamba munadzola cha mafuta amene munadzolawo kodi ndi amtunduwa zimenezo mukubwera nazo mchalichi kokasunga nazo chani. 38 verse ikunena kuti mwalipya sabata langa chifukwa muli associated ndinu ophatikizika ku chipembedzo cha mafano cha Ohola ndi Oholiba. Mpingo ndili ndi funso, ndani amene adzaweruza Ohola ndi Oholiba? Ndani? Amen. Mpingo tamvera. Tatentipiteni pa Mika chapter number 1 verse number 7. Mika chapter 1 verse number 7. Verse 7. Tisamalire pakulimvera verse limeneli tini nkhani. Ndi mafano ake osema onse azaphwanyika, ndi mphotho zake zonse zidzatentedwa ndi moto. Ndi mafano ake onse ndidzawapasula, pakuti anayisonkhanitsa pa mphotho ya mkazi wachiwerewere. Musamalire kwambiri verse limenelo mpingo. Amen. Mzimu wa Mulungu akuthandizeni ndiye mumve ngati mmene ndimayimvera ine Bible. Ndikadakonda mukadamva choncho. Tamverani okondedwa. Atifotokozera ziwiri zitatu koma verse limene lili loopsa, mawu amene ali opsa kwamenepo ndi awo. Pakuti munasonkhanitsa pa mphotho ya mkazi wadama. Ndiye ine ndimafuna kuti pano ndikufotokozereni zosonkhanitsa za mkazi wadama. Kodi zikumveka zimenezi? Zimene mkazi wadama amasonkhanitsa ndicha. Ndiye kuti panafunika ndabwerera panomu ndikhale kuti ninapita mu nyumba ya mtsikana wina bwana. Ndiye kuti ndapita pa dressing table yake
ndakakokosa mitundu yonse ya perfume, mitundu yonse ya mafuta, mitundu yonse ya zodzola, masitayilo asipeso, zonse mameshi chani tunjike pano, ndiye ndiyambe kuzifotokozera zosonkhanisa za mkazi waja wadamu. Kodi kumveka simenezi? Mmene mwokondedwa ndi mmene mpingo wa Mulungu wasakazikira, mmene anthu taonongekera. Bible mawauno, Mulungu mawauno, Ambuye mawauno akufuna kuti inu ndine tituluke mu chipembezo cha ohola ndi oholiba, chipembezo cha akazi Adama. Mika kuti akazi Adamawa ali ndi zimene amasonkhanitsa. Kodi zikumveka zimenezi? Na pazosonkhanitsatsi ndi mmene sopano tiyambemo kupesa mameshi mwafunsa zosonkhanitsa za mkazi wacha. Koma musayiwale kuti dama, tanena kuti dama limatanthauza zizindikiro za chigololo, sexual signs. Kodi mwandimva eti? Kodi zikumveka izi? Dama ndi sexual signs, zizindikiro za chigololo. Muntu uyo simuna mpezi sadalowe pa chipinda kukavula chigololo chwayo. Kodi mwandimva eti? Koma wazipachika zizindikiro za chigololo. Ndi chimene tikuphunzira mmawa. Sexual signs zimene sizifunika kuti zipezeke. Now, amene wa ma sexual signs iwa ndi mmene mupezemo kuti muli meshi. Zikumveka? Meshi kaya ikala yopangidwa ku China, kaya ikala yopangidwa ku Japani, kaya yapangidwa ku Botswana ku Afrika kuno. Pa mitundu iwiri ya meshi, meshi wamba ndi meshi imene asataniki amayidzodza yodulirapo imene anthu inuyo simungakwanise kuigula. Mameshi mitundu yonse iwiri ali mu sexual signs. Kotero kaya iwo unangagula meshi ya sataniki, kaya wangogula meshi ya ulusi yongogula apa, kwa mazonsezi mwatengazi ndi zovala zosonkhanitsa za mkazi wacha wadamu. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi zosonkhanitsa za mkazi wacha wadamu. Zimene verse number 38 ya buku la Ezekiel chapter 23 atiuza kuti zimakaipya sabata. Chifukwa chakatsogolera imani mageti, bwererani pa chipembedzo chakale, khalani strict kuyang'anitsitsa kuti mkazi akamabwera kozapembeza sadapachikeko chimodzi mwa zosonkhanitsa za mkazi wacha. Zimene tikuzipeza pa Mika chapter number 1 verse yake namba chani 7. Kodi zikumveka mpingo izi? Amen. Amen. Tamvera. Tatiyeni inu ndine tiwerengekaye Aroma chapter number 1 verse yake namba 21. Tisadapite ku 2 ku 1 mafumu kumene ndifuna tikhalepo. Aroma 1 verse 21. Chifukwa kuti ngakhale anadziwa Mulungu sanachitira ulemu wa kuyenera Mulungu. Ndikuganiza kuti simunamve abwerezenso. Aroma 1 verse 21. Chifukwa kuti ngakhale anadziwa Mulungu sanachitira ulemu wa kuyenera Mulungu. Amen mpingo. Amen ndi Paulo akuti angakale anthu mudadziwa Mulungu, angakale anthu mudadziwa Mulungu na musunga chani sabata. Kodi mukundimva? Koma ulemu simudamuchitire ulemu oyenera ndani? Kazi kumveka zimenezi? Now, chimenechi ndiye njomba imene mdierekezi
akuchitiyesa chalichi ku dziko lapansi kuti anthu akwasiya andziwe nda Mulungu. Verse 21 yawo anthu andziwe cha Mulungu. Sangabere muntu pano pa chipembedzo ndikusafunsa za Mulungu. Tosefe Mulungu tikundziwa. Kodi sikumveka simene? Koma kuti angakhale anadziwa nda sadanchitire ulemu oyenera ndani? So Satana chimene amapanga muzodzola ndi lifestyle amene anthu timakonda amangotipatsa ife kuti atichotsere ulemu wa Mulungu. Kodi sikumveka izi? Now, ulemu wa Mulungu ndi uti mukafika pa chalichi kuzapembeza. Simukuyenera inuyo kubwera kwa Mulungu mutengeko zimene mkazi wa dama amasonkhanitsa ndi kuzibweresa pamalo pamene pamachitika ulemu. Ulemu wa Mulungu ndi uti. Simukuyenera kuvala mauniformu akuzipembezo za mafano zochitika zimene zimagwirisidwa ntchito, zipangizo zimene Satana amagwirisa cha ntchito. Iniyo ndiye muzitengeso zimenezo kubwera nazo pa chalichi. Pamenepa ndiye kuti ngakhale mukumdziwa kwa maulemu sunapite kwenda. Kodi ndikumveka kale? Amen. Kaya mukundimva mpingo kale? Amen. Ndikumveka isokonde. Tamvera ngati ife mchipembezo chathu chakale cha mafano, chipembezo cha Satana, kunali zopaka zimene simachedwa kuti lipstick. Kodi sikumveka zimene zimazoledwa ndi kagulu kamene ndimakatcha kuti the lady devils. Kalipo mpaka leo ndi amakapaka cha lipstick. Kasikumveka zimenezi? Na ndalowa ngatembenuka mtima Mulungu anditana tuluka ku Satani ndende bwera ku chalichi kuno kapena chalichi chicha. Kodi sikumveka kodi? Mmene ndi malowa no makachisi amene wandikusakasaka malo oti nditanimo oti ndikhale. Kodi ndikhala pati pamene ndingakhale. So message soni ndizakuti ndimakapeza kuti anthuwa akupereka ulemu, akupereka ndiwodziwa bichani anthuwa Mulungu. Koma pakati pawo pali amene salemekeza nda Mulungu. Chifukwa chake ndimakaona kuti lady lipstick amene ndi the lady devils amene kuchipembezo cha Satana amadzola akamalemekeza milungu yawo, nimakampeza so kuti ali pakachisuwa cha Mulungu. Tamvera ndiye kuti anthuwa akudziwa Mulungu koma ulemu womuchitira Mulungu alibe. So chimene Satana amafuna ndi ulemu, alanda ulemu wa Mulungu ubwere panda. Ndiye pofuna kulanda ulemu wa Mulungu anauzimbaitsa kuzochena zimene inu mumadzipachika, mumadzola, mumamwa, mumavala ndi kumabwera naso pamasopa cha Mulungu. Amen mpingo. Kodi sikumveka zimenezi? Na mukabwera nazo zinthu zimenezi pamasopa chanipa pa Mulungu, mukapeza kuti chimene sikuchita zinthuzi ndi kulanda ulemu omuyenera Mulungu. Amen mpingo. Chifukwa chaichi okondedwa mupeza kuti nthawi zambiri Paulo akuyesa kuunikira mu buku la Korinto 1, Korinto 2, Korinto akuyesa kuunikira kufotokozeraso za chipembezo cha mafano ndi nsembe zoperekedwa ku mafano. Amen mpingo. Okondedwa mupeza kuti ndi chiyani chimene ife tikuyenera kuchita tikafika m'maso mwa Mulungu kuti ulemu omuyenera ubwere. Tipewe zimene zimapembedzedwa Satana, zimene Satana amapanga, zimenezo zimakalanda ulemu pamasopa cha komanso zimakayipsa cha Sabata. Munthu mmodzi
akhoza kudetsa sabata lonse. Kodi sikumveka zimenezi? Okondedwa, tisamale ndi zinthu zimene tikuzidziwa kale, zimene mwina tikuzidziwa lero, tizipewe. Kodi kale mpingo wa Seventh Day chidali chani? Muchamunka ima mmakomo ndikumayang'ana mmene munthu wafalira. Anaakula ni ndani? Nanga amene anazakuletsani ndani? Kuti mutsegule chitseko cha liberekezi kuti adzala nde ulemu pamaso pacha pamwe. Kodi sikumveka isokote? Mayinda abambo, dziwani kuti kunja kuno kuli zosonkhanisa za mkazi wa dama. Now, dama ndi sexual signs, zizindikiro za chigololo zimene ohola ndi oholiba akudzipeza. Mukawerenga chapter chonse cha 23 Ezekiel, mupeza zinthu ngati ziti zimene akumfotokozera maonekedwe ndi machitidwe ake amkazi wacha wadama. Kodi sikumveka zimenezi? Okondedwa, tiye tibwere ku buku la 1 Mafumu chapter number 11 verse 7 mpaka 9. Kumeneku tikapeza kuti tsopano domedama ucha ali ndi khazeni wake, dzina lake akumutcha kuti Kemos, kumene anzathu achinenero cha chino wake, kumene kudachoka mawedi ambiri achingerezi adatengako mawu akuti cosmetics kuchoka ku Kemos. Tiye na abale tiwerenge 1 Mafumu chapter number 11 kuyambira verse number 7 mpaka 9. Tichipese chimene chikuchitika apa mchana. Tiye mbale wangu. 1 Mafumu 11 verse 7. Pamenepo Solomo anapangira Kemosi fano lonyasitsa la Amaoru ndi Moleki, fano lonyasitsa la ana a Amoni misanje, papiri lili patsogolo pa Yerusalemu. Taima nikai pamene mbuku limeneli akutipasa mfumu Solomo. Kodi mukundimva makosana? Amene mumbiri tikumva kuti adakwatira akazi ochuluka kupyolera 1000. Kodi zikumveka zimenezi? Na imene mukuyipesa pamenepa ndi saluni imene idamangidwa pamwamba pa phiri la Mori. Chimachitika ncha Solomoni adaitana akaswiri wodziwa kukonza azimayi, atasonkanisanso maufa, mapaudala, mafuta zokonza. Achina konode tikwane nawo, achina nipapa tikwane nawo. Anali mukasaluni kati kameneka zimakhala bwa amatenga mzimayi awiri kapena atatu pa wiki kwapitisa mu nyumba iti imene. Kodi mukundimva? Kuyamba wadani kwakonza, chifukwa wiki ino ayaya awa ndamene akupita kukagona ndi mfumu Solomo. Ndiye kuti asapite mabere acha akugwa, apite bere litata, chifukwa pakati pakazi 1000 panali ena obereka kale amene anali ogwaigwa. Pofuna kwakonza anapitisa mu saluni iti chipatala chimenechi. Kodi sikumveka? Chimene mafumu anchipatala chimenechi anali Kemosi, Milcom komanso Moleki. Ndikuti chinali chipatala chokhala ndi mawini atatu amene akufuna zamaleredwe, kuti sakufuna akatenge mimba akakagona ndi Solomon, amapitisa ku wini ya Moleki. Kani yosausa makosana amene sakufuna kuti ndikakafika kumeneko
ndikaonekere kuti munthu ndikuoneka chimadzimadzi amapita ku miracle. Ndanyanya kutuwa mabere agwa sindikuoneka bwino amapita kwa chemist. Kodi sikumveka zimene? Kodi tili limodzi? Mainda bambo, zinthu zina zimene tikuziona mu nyengo ino, zimene ana Mulungu tikukopeka nazo kuti titenge, chiyambi chake chinali choyipa. Zimenezi ndi zimene zidampatutsa Solomon, kumkweza Solomon kuti akakhale naye mu nyengo yopembezaso cha mafano. Kodi sikumveka zimenezi? Mangwala amenewa amati akadzola kwadzola. Kodi sikumveka zimenezi? Nje kuti mabere amayima kuti nyamo. Mwauona ufa umenewu kuti udatulukira ku Tanzania. Kodi sikumveka body shape. Kodi sikumveka zimenezi? Umenelero munthu akamwa wasilimu wopanda mbina amayambira kuninga chunuchi ndikusangonenepa ichi choka ichi kusangochoka pa tunda chingopeza kuti fwa chazabwera. Azibambo kufoira taunimu koma ndiye pustai koma ndiye mbina yogula zimene sizikuchokera lero ayo zikuchokera pa phiri lacha chipatala chake nchiti tawerenga mbale bwino kuti munthu atakumvesa nsoka wili yambira pa verse wayambira 1 Mafumu 11 verse 7. Pamenepo Solo anamangira Kemosi fano lonyasitsa la Amoabu. Taima kaye pamene ndimafuna mumve chichewa chakuti fano lonyasisa la simukumva fano lonyasisa la makosana ngati pali chikhalidwe chakudziko lapansi cholakwika sichikuyamba lero ife tikuchitengera kuchoka kwa Moabu. Kanali kantundu kosausa kamene kadamulisa Mulungu m'buku la Hosea akuti ha kalanga Efereimu apatikana ni mafano muleke. Mainda bambo ndi zinthu zimene inu ndine lero tingasipepuse ndikuganiza kuti pakuti ndili pa umphawi mchaka ndikukakamira kuti iya izi nzoyipa tilibe ndalama okondedwa sindikulankhula izi chifukwa kuti ndilibe kanthu kondilibedi koma ndimati ndikupasani chithunza msanga otukuka amene mukuyenda mchitukuko cha nthawi ya pansi pano amene mukusintha matupi anu mwadzola mwayera mwakongola munthu muli bwinobwino muli ngwe bere lobereka bere loyamwayamwa pano ndiloyima ngati la namwali woti sanagonepo mmamuna ndikulankhula ndiwe msanga wa chitukuko amene pa dressing table pako ndipodzaza ndizosonkhanisa za mkazi wacha wadama nunena kuti ine aisi wadama pakuti ndili ndamunanga sindine hule koma wasonkhanisa ndi ma sexual science posachedwa pamene tikufika kwathu lipenga likalira ukaphata pakhomo ungananene kuti sindakuuze mukaphata pakhomo simukulowa ndipo musapuse wokondedwa musapuse ndizonena za sogoleri zoma kukusisani kuti chikhristu ndi mtima mukaphata mukakafika kwathu chifukwa chake tembenukani mtima na mumve zonena za mphawine amene sindingakwanise kugula botolo la mafuta la 10,500 4,800 2,800 sindingakwanise kugula koma sindinena izi kuti ndalephera kugula zinthuzi ayi koma ndikunena chithunzi chokwanira cha zimene ife tikuzidziwa kuchokera ku chipembedzo cha Satana kuti chipani ichi ndi chipani cha mdierekezi ndipo sine ndekha pano malemba akutiuza zinthu zokhazokhazo kuti zikumveka zimenezi maliza mbale wanga Yambileso 1 Mafumu 11 verse 7
Pamenepo Solomo anamangira Kemosi fano lonyazisa la Moabu ndi Moleki fano lonyazisa la ana a Amoni misani papili lili patsogolo pa Yerusalemu. Verse 8. Ndipo momwemo anachitiranso akazi ake onse achilendo. Kodi waimva nkhani? Ikumveka tsopano tiyeni yambani kutsika. Amene amafukizira naphera nsembe mafano awo. Mwaimva nkhani Now, chimene akwatchulira akazi achilendo ndi chimene chikupaseni yankho lochita proof zimene ndikunena inezi kuti ukuku kunali kusaluni, kunali kuchipatala. Kazi kumveka kaya kumene akazi achilendo amataniko amapita. Tiyeni mawa kuti akazi achilendo. Mutakukhala mkazi wa chilendo mu Seventh Day. Mutakukhala mkazi wa chilendo pa chipembedzo cha Mulungu. Mumakhala mkazi wa chilendo chifukwa chake chikhalidwe cha akazi oyenera pa mpingo ndi chiti ndiko kuvala moyenera ulemu pamaso pa pamene mukungotenga ma sexual signs dama ndikupatikizapo inuyo nokha mwazikhazika mulendo kutolika. Kazi kumveka kaya mmene wangotenga nkupachikako mwazina mwazimene tikuzifotokoza za chikunjazi kaya wangomanga ngati chiriboni kumbuyoku kaya wapanga kaya wachita motani kaya wavekamo chipewa cha dolika cha white sisi kuoneka koma wadzipatula weka wadzikhazika mkazi wachilendo. Mainda mambo mukakhumudwa tikakafika kwathu hakuma kufunsani kuti mwatipeza nali Museveni nasunga sabata natere kuti kuti ngero tapita ni apo tikuona ngati pali mkazi wachilendo wangobwera koma ni mkazi wachilendo tapo nyini kumdima zichoseni kuchilendo. Mulungu akamayang'ana kudziko lapansi anthu amene akuyenda muzitukuko zimenezi amaona akazi achilendo ambiri mplanta yamu amangona ndalendo akamasuzumira mapasi ndalendo maofesi ndalendo palipose pamene Mulungu akusunzumira amango aona ndani alendo. Koma amene otu salendo kuzipembezo tidalandira chifukwa chipembezo chathu chidatiuza kuti chikhristu ndi cha mtima. Kodi kumveka zimenezi? Amen mpingo. Amen mpingo. Okondedwa tiyeni tipite patsogolo. Verse 9. Ndipo Yehova anakwiya ndi Solomo kukhala mtima wake unapambuka kwa Yehova Mulungu wa Israeli. Kodi kumveka izi? Amainda bambo mundimvese kodi ndi phunziro ili kodi ndi umboni koma munditsatire bwino. Tamverani zimene malemba akunena pa verse number 9 akuti ndipo Yehova anakhumudwa ndi ndani? Ndi Solomo. Ndili kwa inu azibambo chifukwa ndalama zake ndi zanu, makobiri yake ndi cha ulamulironso wa babanja ngati mamuna adapasaso nda inuyo. Kodi kumveka izi? Tamumvereni nzanu pano verse number 9 akuti ndipo Yehova anakhumudwa ndi nda Solomo. Kodi kumveka simene? Chifukwa iye Solomoni ndi amene amapanga organize amene amachita fund chipatala chokhala ndi free will. Mbali ina ya Moleki amene simukufuna ana. Kodi kumveka? Mbali ina yokakonza thupi amene matupi chilengedwe chanu sichili bwinobwino. Kodi kumveka zimenezi? Kodi kumveka? Ameni. Ameni. Amen. Kumene kukwamiro komuku wini imene azibambo amalowanso azimayi amataniso amalowa chifukwa chani mbali ya miloko inali wati chilengedwe pepani ndi chula. Kodi kumveka izi? Chilengedwe cha azimayi ena
chimapeseka kuti njira ndiye ikulu. Kazi kumveka akufunika abweze kuti Solomoni akakafika akaone unamwali. Kani osausa. Kodi zikumveka izi? Azibambo nawo amene amaziona kuti ndi ang'ono amapita so kumeneko kuti akakhala zibambo akulu. Chinali ndi mawingi anga atatu. Inu mwalowa iti pakati pa zipatala zitatu. Kodi muli kwa Chemosi kumene kuli zopakapaka, God of Cosmetics, King of Cosmetics, kumene Mulungu wawo wodziwika mchipembedzo cha mafano akumutcha kuti Domedama, kuchokera kwa Mulungu Chemosi. Muli kuti mainda bambo tiye titukule maso ndi kuona kuti zinthu sizili chimodzimodzi. Mukutidetsera Sabata, mukutiwonongera chipembedzo. Angelo akunyinyirika kuti adzatolere mapemphero mkati mwa Sabata. Akunyinyirika, akubwera kwa mamokokeka. Mongo tinangati ayi kuti wasiya choncho ndipitabe koma akubwera kwa mamweka monyinyirika. Chifukwa akabwera akupeza kuti ulemu omuyenera Mulungu. Aroma 1:21 sukupezeka pakati pathu. Kodi zikuveka izoko ndizo? Na utamvera. Kodi ichi nchani? Pali ziwanda zachigololo zimene zimatchedwa kuti Gedeshima. Tamvera mpingo. Gedeshima mchingerezi amatanthauza kuti holy woman. Tamvera. Akalowa atsikanawa musaluni zimenezi muchipatala chimene Solomoni adachimanga chokhala ndi mawingi anga atatu. Akamatuluka nzimayi akamatuluka mmenemu amamupasa lingi padzanja kuchala chomalizira ichi. Ndipo lingi imeneyo imakhala ikuyimira saini yakuti Gedeshima amakhala holy woman. Tamvera. Mawa kuti holy woman ndi kumene kukuchoka mawa kuti beauty. Kazi kumveka kaya. Kodi tili limodzi pa? A beautiful. Akangotuluka musaluni imeneyi akuyenda sopano mu corridor ulendo ku nyumba ya chifumu amachita kuapitisira mahachi asapondetaka. Kodi zikumveka zimene? Chifukwa akuyenda direct ulendo ku lumu akagone ndi Solomoni. Koma akatuluka mmene mwata apasa kalini ndikamene Solomoni amakadziwira kuti oho zona di munthu uyu akuchokera di kuchipatala chiti ali clean. Sopano munthu uyu ndi Gedeshima, ndi holy woman, ndi beautiful. Kotera kuti mukapeza cholinga cha sola ndi kumpanga mzimayi beautiful. Mwanjira ina kumpanga kuti akhale Gedeshima, holy woman, mkazi woyera, mkazi wa kilini, beautiful. Kodi tili limodzi pa? Amen. Amen mpingo. Amen. Ziwanda za Gedeshima zimakhala ndi zomwe zimafuna ngati zakulowa. Zimakhala ndi zoyitanisa. Kungochoka musaluni imeneyi ndi kupita akakathana amakhala kuti ubatizo atanikale alandira. Nthawi zonse iyeyo ngati sadzola samaziona kuti akukongola. Ndikuganiza kuti chimenecho ndi chimene mumaziona nonse amene lero mukulephera kuti musiye zozolazolazi. Mumasiya chifukwa osadzola zimenezo mumaziona ngati simukuoneka cha. Kodi zikumveka Amen. Pali mafuta ati weye kudzola sikuti anthu amadziwa kuti mwadzola mafuta anji. Mwandimva? Koma nokha wosadzola mafutawo kukakhala pa office kumaziona kuti munthu ne sindikuoneka cha. Sindikuoneka bwino. Mwandimva?
basi yamba kuvuta ina munanga mafuta anatha muzindiona mende kuonekeramu nanzanu nesindi kuoneka bwino mafuta anatha koma kunama sikuti sikuoneka bwino koma Gedeshima chifukwa wakubatiza wakupasa lini ya beauty imene yachita cloud moyo wako nthawi yomweyo amayamba kukupasa maganizo okuza kuti sikuoneka cha sikuoneka bwino. Amen mpingo. Kote kuti mukadzayamba kumaona kuti mene sina vale ndolomu sindikuoneka cha mene sina dzole mafuta auche sindikuoneka cha iniyo musangodziwa kuti munthu une ndabatizidwa mubatizo wa Gedeshima wa beauty. Ndine ndikumveka ine byakudaliseni okondedwa nkhani tikufotokoza pamenepa siya masewera. Galatia chapter number 5 verse number 16. Ameni. Samalireni mpingo umenewo ukuti sokoneza kwa basi. Ameni. Ameni. Tiye ni werengani bale wako. Galatia chapter 5 verse 16. Koma ndinena muyendeyende ndi mzimu ndipo musafise chilakolako cha thupi. Yamba imakaye pamene. Ziwanda zimene za Gedeshima mukangobatizidwa zimayamba kubweresa zilako zachani ukadzaona kuti wayamba kumalakalaka nthawi zonse ukulakalaka nthawi zonse ukufuna upamwamba kumanga style iyi yopita uku 2 days kuona kuti ayi kumasula ukulakalaka yoyangana kumawa kumasula ukufuna cha dodolido kumasula black snake style zonsezo umayamba kulakalaka mwabatizidwa ndi Mulungu ochedwa Gedeshima sopano inu ndinu hole umani beauty. Kodi sikumveka isi? Amen mpingo. Efeso chapter number 2 verse number 2. Efeso chapter 2 verse 2. Mufika fili mbale wangu. Zimene munayendamo kale monga mwamayendedwe aziko lapansi ino monga mwa ukulu wa ulamuliro wa mlengalenga wa mzimu wa kuchita tsopano mwana akusamvera. Ameni. Akulangiza olemba buku la Efeso akuti musayende mayendedwe monga mmene muzoyenda munayenda mokale. Kodi zikumveka zimenezi? Mayendedwe a dziko lino lapansi. Ndiphunzise mokwanira pano kunena kuti mameshi kodi zozola kodi zopaka milomo ndi mayendedwe a dziko lino kodi ine ndikumveka koma ndi mayendedwe a dziko lino kumene uliko kaya uli ku China kodi uli ku Johannesburg kodi uli ku Pretoria kodi uli ku Gauteng kuli konse kumene uliko ziwa kuti mayendedwe azimene ukupangaso ndi mayendedwe a dziko lino usazinamize kutichedwesa kukalowa mchalichi pita pakuti babulo wagwa. Chipembedzo chako ngati chikukulola kupita uli mu system mu style imeneyi wamanga mpaka uku wapaka zopaka mpaka uku ndolo yafupika ina yaitali wavala Black Maria gogoda ulikachovala 6 inches above bondo iwe usasipusise uli kuyenda mayendedwe a dziko lino
ndipo kwatu sukalowa. Kwatu sukalowa. Sitikapezana zikute zitatu. Sitikupezana. Imene ukuyandayo ndi njira ya dziko lino lacha. Verse number 3. Verse 3. Amene ife tonsenso tinagonera pakati pawo kale, nzilakolako zathupi lathu. Kodi zikumveka izi? Ife tikunena afe tidagonera pakati pawo kale. Ndio ine ndilankulenga ti Paulo. Chifukwa ine ndikuchokera kumene kuli cosmetics. Satanic worship. Kodi zikumveka? Amen. Mayendedwe amene ine ndinagona kale. Milungu ngati mole. Kodi zikumveka? Miloko. Milungu yazobweza kapena kukusa. Zimene ife tinagona moja kale. Kodi zikumveka izokonde? Mayendedwe awa ndi mayendedwe a dziko lino lacha. Amene anamu simukufunika kutanimo. Mwina ayi amangodana yo ndizozola ndiye mutiuze ndiye tizizola chake ndiye mafunso ndikulandira pano ndiye munene mwanena kuti ujeni oipa ndiye mutiuze ndiye tizitani. Ine ndikuuza kuti usitani. Bible likuuze kuti usitani. Amen. Amen. Werenga Bible ine sindakupezani. Musandiyese tu ine nkaswiri wa Bible. Ine ndikuchokera kusataniki. Kodi zikumveka izi? Wakuti mmene ndabwera kuno ndasapeza buku ndikulita nthauzirali lili kale mmanja mwanga. Kodi zikumveka izi? Kodi zikumveka izi? Ine ndikuyembekeza inuyo ndiye mundiuze kuti ndiye kunotu timatere. Kodi zikumveka? Amen. Zimenezo sindafunika musipanga ndakazanga. Ndamene azifunsa funso limene kuti tizita chifukwa ine ndikazanga 17 years tinali pagola nsembe la chipembedzo cha mafano. Mmene tabwera ndiye nkazanga azifunsa kuti ndeza teremu ine ndizole chani koma muzindifunsa ine. Kundifunsa ine. Zikulondola kwa bizitu. Muzifunsa ine ndiye tizizola chani. Tateremu amutiuza paibu. Mafuta oti tizole akazanga ndi amene akufuna afunse iwe. Chifukwa ife tikuchokera mmayendedwe athu akale. Efeso chapter number 2 verse number 3 tinagonera mmene muntchito za ndima kwa zaka zambiri. Ndiye tabwera ine ndikazanga Dorofe. Inu mutifunsa ife tikufunseni inu. Titani timadzola izi za chikunja. Ife timadya izi za chikunja. Ife timamwa izi za chikunja. Tinalipa chipembedzo cha Moleki free win. Msipatala zonse zitatu timatanimo timalowa. Tilowe kuti. Si inu ndiye funa kuyankha izi. Kodi zikumveka izi? Amen. Nanga ine ndiyankhe izi. Mchaka anthu amakusokeza. Chifukwa mukukhulupirira, mukuphunzira, mukukhala mchalichi, koma chimene mukukhulupirira eni yake simuchita. Simuchita. Kodi zikumveka simene? Amen. Ndino akhristu koma Khristu simunziwa. Mapeto ake mukufunsa ife alendo. Ndiye tizizola cha. Ndiye tizimanga cha. Wina naleo ataibu. Ndiye pamene papa. Ndiye meshi yabwino ndiyiti. Meshi yolondola. Meshi yabwino ndiyiti. Kundifunsa kuti nene kuti ayi meshi ineyo ndiye ndifunsa inuyo kaya misisi. Menda bwera kumpingo uno wambuye. Kodi meshi yoti akazanga azizola azivala. Ndiyiti ndiye inu musinela kuti kulibe meshi yacha. Amen. Amen. Inu ndiye umuza mkazanga wa iye. Ouza ayaya ndita. Ayaya bwera ndipanga. Kuno kulibe meshi yacha. Yabu. Kodi zikumveka? Kuno kulibe lipstick. Kuno kulibe maaibo pencil. Kuno kulibe kupala ubweya. Inu ndiye wauza nda. Koma inu muzindifunsa so inu ndiye. Ndiye mutiuza kuti mtundu wa ujeni wazopaka msala mtundu wako ino ndi uti. Kodi ukapaka simati ledi nanga sasa girini. Okondedwa tiye nitipenje tipite chitsogolo ndamwe.
Siwani kuti chipani chimenechi gulu limeneli ndilolesedwa pamaso pa Mulungu. Amen mpingo. Amen. Abambo sindifuna kupitirira ngakhale tinaliwerenga kale verse limeneli. Tibwereni pa Exodo chapter 33 tiyambire kuwerenga verse number 3 mpaka verse yake ya number 6. Exodo 33 verse 3. Kudziko koyenda mkaka ndi uchi ngati madzi, pakuti sindizakwera pakati pa inu, popeza inu ndinu anthu opulupudza. Ndetamba ni maima pamene Mulungu akuti kuyenda nanu kukafika ku dziko la mkaka ndicha ine sinditaniso sindizaenda nanu chifukwa chakuti inu ndinu anthu otani opulupudza. Ndiye ndikufuna inuyo lero tiwerenge limodzi muzimve zimene zimampanga mpingo zidamupanga Israeli kukhala wota opulupudza. Zimodzi mwa zimene zidampulupuzisa Israeli tsika mbali ni malemba. Ndingate inu panjira. Verse 4. Ndipo pamene anthu anamva mawu awa, oyipa anachita chisoni. Ndipo panalibe mmodzi anavala zokomesera zake. Verse 5. Ndipo Yehova anati kwa Mose, nena ndi ana a Israeli, inu ndinu anthu opulupudza. Ndikakwera kulowa pakati pa inu kukamphindi kamodzi ndizakuthani. Koma tsopano vulani zokomesera zanu. Tikumvana kodi apa? Kodi sikumveka izi? Tsopano pakuti mukufuna kubwera kwa ndani? Inu anthu otani inu opulupudza. Tikumveka? Choyambirira chimene Mulungu akuchitchula chimene chikupereka step number 1 yopita kwa Mulungu. Sakunena chigololo, sakutchula mowa. Kodi zikumveka izi? Koma akutchula choyamba apa akutitchulira zotani. Kodi ine ndakupezani m'Baibulomo, koma izi zinthu zoona ndikuzipeza ndi chilungamo chake. Kodi ichi kodi ili ndi Baibulo? Inali chikhulupiriro changa chakuti buku ili limaposa Satanic Bible. Buku ili silingafanane ndi Korani. Awa ndi mawu a Mulungu weni woona. Amene mmene ndafika ine uno ndikunena kuti ndafika kwa Mulungu yekha oona yekha. Ngati simufuna kutsatira izi salani ndithu apa mbuyo akakhala patsogolo pano. Amen. Ndipo ife tikuchokera kumdima tikakutsogolerani chifukwa malemba simukwayang'ana moyenera, ndipo mukumasinamisa kuti muli kuchikhristu muli kunja kwacha. Mmene ndabwera ine ndapeza kuti ambiri sa khristu. Kodi zikumveka? Ndi zizukulu za chipembedzo cha Satani. Kungoti kumene kuli Satanic tempoko simudziwako. Ndi kumene munda kamakata muda makalowa. Dikirirani posachedwa ayamba kumanga masatanic cha Satanic temple. Kulanta kuno akula kale malo, kulilongo akula kale cha malo, ayamba kale so foundation. Kodi zikumveka zimene? Musazifute ya. Kumeneko ndi kumene amalola siti zimene. Tisiyeni musatidesere sabata. Musatipchire masabata iyo. Kodi zikumveka zimene? Amanga muzipita kumeneko. Amen mpingo. Kasakaniza uyuyu ukondedwa mukufuna mukutichombesa tabwera kopemphera koma kutita kundichombesa ine ndimechi yako. Amen. Amen. Kodi zikumveka izi? Zikumveka izi? Ndikhulupirira taiona nkhani ili pamenepo akuti muyambe mwavula kaye zotanisanu zokometsera zanu. Amen mpingo. Amen. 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 Taimani pomwepo kanthawi kameneka tiyende limodzi chonchi. Zosonkhanisa za mkazi wa dama. Tiyeni tibwerere ku Mika chapter number 9
tikawerenge ku verse number 13. Walekera 7. Are you sure? Mika walekera 7. Mika chapter 1. Mika chapter 1. Sada fike 13. Wafikae? Ni madaba kuti kapena ndi kuyesa kolani. Fika 16. Kwani kapena nda soje. Mika chapter 1. Verse 13. Verse 13. Manga galeta kukavalo waliwo okhala mulakisiwe. Woyamba kuchimwisa mwana wamkazi wa Ziyoni ndiye. Pakuti zolakwa za Israeli zinapezedwa mwa iwe. Ndiye muli mvese Bible. Ameni. Akuti manga galeta lako iwe lakisi. Chifukwa wayamba kuchimwitsa. Kodi zikumveka izi? Mwana wamkazi wanthu anga Ziyoni. Ameni. Mukulimba Bible? Manga galeta iwe mlakisi. Chifukwa chani? Wayamba kulakwitsa. Pamene pani mafuna mumve. Kunena kuti tili ndi anthu achikunja amene akumabweresa za chikunja zawo pakati pa ana Mulungu. Ndiye Mulungu akuchiona. Musaiwale kuti ndi chapter chomwechi chimene akutiuza zosonkhanisa za mkazi wacha wadama. Mmene zosonkhanisa za mkazi wadama zayamba kupezeka m'manyumba a anthu otchedwa akhirisitu. Verse number 13 akwera kuzaonjezera kuti ayi wayamba kuchimwitsa ana ankazi wanthu anga Ziyoni. Chifukwa chani? Zochimwa zonse zimene zinali ndiwe zayamba kupezeka mwa Israeli. Malimba Bible pamene. Kuti tikufunika tizisiye kuti zoyipa za chikunja zizipezeka pakati pathu. Anali kuzingisa Mulungu kuti taona sopano zoyipa madesign achikunja ayamba kupezeka mwenda. Ngakuti Mika pano ndikumuyelekezera ndi ineyo. Kaya mukundimva mmene ndabwera ku chikhirisitu. Ndayamba kupeza zochimwisa zolakwika zimene zinali kupezeka ku chikunja. Verse 13 zayamba kupezeka somwa iwe Israeli. Simukumva. Zikumveka izi? Amen. Madesign mastailo amene anali kupezeka ku chikunja ayamba kupezeka somwenda mwa iwe Israeli. Hani osausa kondedwa. Koma tikakhumudwa tikakafika kwa. Tikakhumudwa bopi. Nyinji wochuluka ukusiyidwa pakhomo osalowa ulendo wa kugaheni. Chifukwa chani? Tinali ndi mipingo ku dziko lapansi. Ndi mipingo ku dziko lapansi. Ndi 7 chabwino. Kaya ndi chani chabwino. Tamverani okondedwa. Verse number 13. Zoyipa za chikunja zayamba kupezeka somwenda mwayi. Kodi tizisiye zimene zitu zikuchimwisa mwana wamkazi wanthu anga Ziyoni. Choncho ngati mpingo ngati mkhirisitu paweka zipatule madesign ngati amene. Ameni mpingo. Number 1. Zosonkhanisa za mkazi wadama. Itana nazo. Tilekezera. Number 1 zosonkhanisa za mkazi wadama. Ndolo. Ezekiel chapter 23 verse 45. Ezekiel 23 verse 45. Ndipo anthu olungama azaweruza monga mwa maweruzo achigololo ndi maweruzo akazi okhesa mazi. Imani pamene
imani pamene mmene chipembedzo cha Satana chinkapanga meeting yakuti chiwerengero cha magazi akuchepa ku dziko lacha mfumu wa Satana ndolo adayika gulu la njira imene ingasonkhanisire cha magazi koma sadangoyika ankakumbukira chipembedzo chakale cha Gedeshima pansi pa Mulungu amene amamutcha kuti semikera kapena kuti nsembe yaing'ono kapena kuti magazi agawo lako nsembe ya gawo lako magazi okukha koma pang'ono amene amaukitsidwa kupyolera mukubola. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka isi? Kodi tili limodzi pano? Amen. Pamene tikubola pamakhala kuti munthu akupereka cha nsembe koma ya magazi nsembe yaing'ono semikera ndi pangano limene limayamba kuchitika pakati pa ziwanda zadama ndi thupi lanu mumajoyina mpangano pobola kukhetsa cha mwazi. Amen mpingo. Amen. Ine kanakonda kuti ine Mulungu andithandize chifukwa zimene ndimalankhulazi ngakhale ndekha ndimatha kudziwa kuti ndikulowa mtunda umene ukundipalamulira udani pakati panthu. Ndiwochepa anthu amene angakonde kumamva zimenezi ndipo ndikudziwiratu kuti pali mipingo ina imene singafune kumva komwe zimene ndikufuna kulankhula pano. Mainda abambo wochepa amene mungakhulupirire zimenezi ndikuziona kuti ndizoona tiyeni timpempha Ambuye apoze mabala ang'ono nsembe zazing'ono zimene anthu tinabola zimene tinapereka kwa Satana ndiye. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Munyengo ya Mose Mulungu adawachokera kamba ka nsembe zokhesedwa za magazi apang'onozo. Masalimo 106 verse 38. Zosonkhanisa za mkazi wa dama. Masalimo 106 verse 38. Nakesa mwazi osachimwa ndiwo mwazi waona au amuna ndi akazi amene anawaperekera nsembe mafano a Kanani mmwemo analidetsa dziko ndi mwaziwo. Kodi zikumveka izi? Lero ntati ndatenga kapu imene ili mdzanja langa ndiyambe kuyenda kapena ngelo atati atenge kapu mdzanja ayambe kuyenda mmakomo monse mwa azimayi amene anabola atsikatolera timagazi pang'ono cheta mukuganiza kuti ndi maliters angati ku dziko lonse lapansi amene ngelo ameneyo angasonkhanise amagazi. Bible kuti tsopano dziko layamba kuda chifukwa cha nsembe zimenezi. Chimaoneka ngati chinthu chophweka koma mu ufumu wa Satana ulemu umakhala kuperekedwa. Amen mpingo. Sokonda akazi adama tatenti taona ni Yesaya chapter number 3 verse yake ya number 16. Yesaya 3 verse 16. Komanso Yehova anati
chifukwa kuti ana akazi a Ziyoni angozikuza nakweza makosi awo ndi maso awo adama nayenda nanyang'ama poyenda pawo naliza zingwinjiri za mapazi awo. Amen mpingo. Maonekedwe ankazi wadama mwenjira ina cholinga cha zonsezi ndikuti munthu ukazigwirisa ntchito automatic zimakupitisa ku new life. Kazi kumveka zimenezo umayamba kuona moyo watsopano mene umakakuyika iweyo pansampha. Maso okwezeka Adama mukwaona inu kuti lero akamaphetira akagwesa chikopechi mupeza kuti muli ka green ka white ka red. Sikumveka akamaphetira kuti ngwengwe zikuonekera pamwamba pa chikopechi zili mmene. Wakondedwa tiye ntipewe kuyenda mukhalidwe wachonchi. Amen mpingo. Ndizikumveka zimenezi. Zosonganisa za mkazi wa Adama number 2. Genesis chapter 35 verse 1-4. Tikoteka tifika number 5. Tikafika pamenepo titseke tisiye zinazo kutsogoloku chifukwa cha nthawi. Genesis chapter 35 verse 1. Ndipo Mulungu anati kwa Yakobo, nyamuka nukwere kunka ku Beteli, nukale kumeneko, numange kumeneko guwa la nsembe la Mulungu amene anaonekera kwa iwe pamene unathawa ku nkhondo ya Esau mwana wako. Verse 2. Ndipo Yakobo anati kwa abanja lake ndi kwa onse amene anali ndi iye, chosani milungu ya chilendo ili mwa inu, muziyeretse ndi kupindula zovala zanu. Verse 3. Tinyamuke tikwere tinke ku Beteli, ndipo tizamanga kumeneko guwa la nsembe la Mulungu amene anativomereza tsiku la mavuto anga, ndiponso anali ndine m'njira mmene ndinapitamo. Amen mpingo. Verse number 4 ikuti chani. Verse 4. Ndipo anampasa Yakobo milungu ya chilendo yonse inali m'manja mwawo. Amen mpingo. Tamvera. Mulungu wamwitana Yakobo, tiyeni ku Beteli mungani mangire cha guwa la nsembe. Munthu yali babanja malingana ndi chipangano chakale akaziwa sakuchepera bawiri. Sopano munthu yakupita kukaponda kumalire amene kuli Mulungu. Ulizikumveka ndiye Mulungu akucheuka kuona kuti Yakobo mmene akubwera ndi akazi alibe mvuto akaziwa, koma zimene akaziwa apachika pathupi pawo sisi kuyenera kukamanga nazo guwa la nsembe. Pakufunika ata avule zovala zanu zisandulike, zipindulike, zikhale za mtundu cha wina mene mukubwera kuchipembedzo chino cha Mulungu. Kandi Seventh Day nditero chali chipembedzo chake mene mukubwera pamaso pa Mulungu. Azibambo aoneni azikazanu, chifukwa kulekerera kwapangisa kuti mafano apezeke pamaso pa Mulungu. Chifukwa cha inu azibambo amene asimayiwa ndi anu. Tamuoneni mzibambo nzanu zimene akupanga. Hakuti ine sindipita ndekha, akazanga akatani nawo akalowe nawo. Koma chimene ndipange Mulungu wanga akuti zimene ayi. Ndita verse number 4. Anasonkhanisa milungu yonse, zimafano zonse, zopachika zonse, ndolo zonse, mphete zonse, ndikuzipereka m'manja mwanga. Aziwotche azitaye. Amapita
kukamanga Beteli tandiyang'ane amapita umumuli play palibe kalikonse simukumva tambera mchunu amapita mulibe ngakhale nkanda kasikumveka simeni anapita beya atangovala mwinjiro yao mikanjo yao basi Yakobo alimusovala zake za white Ayaya alimusovala zake za white play popanda ngakhale manga ulendo pagwalaja kubeke vaenda bambo mserakale mbapa tikuti kulimalire pakati panthu ochena ndi anamo tisalole isimenezi kuwaloka lilepeleka kumanga kuwa mapeto ake tisingoti ayi angelo 3 tasamukira uko angelo 10 takakhala uko angelo 5 tigawana chimene chikutiswa wasachidziwa nkumangoloza zina zoti sindizo zophwanya zilimo kodi zikumveka izo kuti mainda bambo akuthandizeni mpaka pamene tizamaliza tsiku lina zosonkhanisa za mkazi wa dama ine ndikusireni pa zinthu ziwirizi ndolo komanso mphete amen mpingo Mulungu akudaliseni mpaka tsiku lina pamene tizapitirizenso chigawo namba 3 cha yankho la phunziro lathuli. Ambuye akudaliseni. Amen.